wythnos brysur a chyffroes iawn yma ym Mrwsel. Mae Manon Jones wedi ymuno â ni am wythnos I wneud profiad gwaith yn y swyddfa. Manon, beth yw ti wedi bod yn gwneud hyd yma? Popeth, really. Dwi wedi bod yn nifer o gynhadlaethau. Mae hwnna rili really diddorol. Yn enwedig gyrun amaeth oedd hwnna dda. A gwrando ar pawb yn siarad eithaf gwahanol hefyd. A beth yw ti'n meddwl am fod yma yng nghanol yr holl argyfwng sy'n mynd ymlaen yn Ewrop, ti'n gweld ar y newyddion, yeah. A dyma ti yn ei chanol? Mae'n neis actually gweld o'n digwydd yn fama, lle jyst oedd adre peidio really wybod beth sy'n digwydd, a mae'n neis gweld bod Plaid yn gwneud pethau yma hefyd. Beth yw dy gynlluniau di ar gyfer y dyfodol? Ti'n meddwl falle dod nôl I weithio ym Mrwsel? A fyswn i'n definitely eisiau ddod yn ôl, ond yeah, dwi eisiau gwneud gwaith efo ieithoedd, so mae'n lle yn agol ei wneud o, really. A dyma lle I fod ar gyfer ieithoedd ac dyn ni wedi bod yn siarad Cymraeg yn y gynhadledd heddi, wrth gwrs, a gobeithio cyn hir byddwn ni'n gallu siarad Cymraeg yn y Senedd hefyd gyda cyfieithu. So be fysa ti'n dweud dros pobl ifanc yng Nghymru ynglyn â edrych ar Ewrop yn y dyfodol? Mae jyst lle dda I fod a mae'n nes fatha actually gwybod beth sy'n digwydd yma a mae rhaid I ni gael diddordeb, cos mae'n bwysig I bawb ydy. Diolch yn fawr.